Тексы хазнабыстың алгоратарында киношылына шардылған мероприятелер алғы мертірліп паста басталар. Біздіңде республикада ол керіктің қая турбинжалар. Понада асқы саймандағы үсшіл алдығы Солбан культура күнінің тоғынжалары киношылын олғынырның фестиваль Маринаң асқанар. Күлге фестиваль біздің киношылына шардылшы. Анапсаны адапсалға пастағызын. Хакас Фуд, пистон фестиваль ирчи өзүнчө жылы, Кибирге кирип барган, анын түштөк жүзү мен болчам. Бу фестивалга пистон край культура тогунчулары алдын шылсылып жүрөт. Болгон культура туурасында улгандардын шаяшы оңдойнун кирир, олорунун нонемеги шаялчытгандарын көрүп, анын ары мине мындык фестиваль пистон ирчи. Бұл фестиваль біздің қына керші, пойыз сказық деп аталшы. Ұлғанырыны драма кружогына тарттырдың үшін етілшеткен бұл ұлық тоқыс бұл культура тоқышыларының алынды. Қайзы жүрбен шеткен балылар күйгіз, аның жүрсіқ жүрлер. Анағындары мұндағы тоқыс бар шытқаны шықсы. Бізге тілді, қоз біздің тілін, тіл байын, культура бізге қайдете, көзіксенді тұдырға керек біз. Школаның түрт класс тұсыпсы басқа жерде тарыз ғапшылар. Аның культура тоғыншылар қомызынадыр. Олар үскірсіл шылар ол болы жақтырны. Аның олар барлып шылар. Аның қатты бұқ түстеге керек болшы. Аңызы немі көмес қомызын істеге. Апеди олған аршақсы жүршілі. Амен заңчым, бұл балалар шүрзелер үсеткен түрге ұстарына бұстың тілін білзі жақсы боларынзы. Көп немі бұл ақша сарының тел бірші. Ақша залының шақсы біде бүреті салып тұрған болзы, біз басқада муниципалитеттердің бері мұндығы таңығылық мұндығы фестивальға қықыр тұрыр шықпыз. Анан ары Бузовтың сенінді, түйісінді іштіршеп саны. Үсшіл алдың үкі драма кружогы олғанырның база олуғларының өмәлері араласқанар. Хайзаларында алза олар киртісті ойнанар. Шаяшы ұстарны Марыға Светлана Семеновна Баргаякова темінен. Марийский пижар! Марийский пижар! Асен мақсты қатып өзіп бастағызыңызға аралыс шепс. Жылдыңызай, жылдыңызай басқын минуттығы жыл біз күйістіковс, чуғарқы дөде күйісткін балылыр сыннан жылыр нұмықты күйістіковс. Апел лесной турнирді албылғыз. Ну, пстимнен көп сүрарық, прай, үгірін көп саны, сәні да тұтынырғы үгірін шепс. Прай, гимнастикалар етіп, тұнызын ұқты дұрғыз, балылырдың прай үгірін шепс қады. Балар малғы сүршілір, қынып сүршілір. Біз неделі дейкіға деп пістің, әнемі расписанының кергі. А, пістің күніңдің да дашылыз біз шепс. Ана келмінді ойна сепс, намақтар үйгірін шепс, скарага воркалырдың шоқтыс. Олғынырның өмізінің Светлана Семеновна орыс тілінің лесной турнир нымақты тұрғызған. Сценада олғынар қайте ойнап шытқынарын санға алза, прайзын мақтерғалы қалша, олығыстыр қызы жақтар прай күстерін салып, ойнап, көңілерінің әдек үлісканар. Пістің күржок адылшы мергеніктір, үстіпші Светлана Семеновна. Баргаякова. Мен хынчам пыларға артист.
мага тузы булар. Мен булган түлгү сестердин ситик арык кемес болгон. Үз класстан пастам шурурга кружокка. Мен ханып шушхам. Мен булган абыжык кыштынгы магат турнирга биз кыштынгыс праймагат шухтига сагынгым биз пастагы орун абылыс. Мен булган пагажык. Мага сизг булбан. Магат тимнынгым. Мага пардыгызы булспан. Мен кружокка ханчам шурурга. Икенчи класстын сары шушам кружокка. Мен тёрттен же каста гранчим. Кемне уйнасың? Пюрнен. Мага сит булбан. Анде. Мен ибде тин манхам. Мага ибдам эжен булсхан. Кружокка мен ике классын сары шушам. Бу фестивальга біз көп құтып түміненіңіз. Мен күскі жүк бұлғым. Сөздерді дабыр фигурант сұғым. Маға сетік бұлбан. Хиға бұлғым күскі жүк. Мен рольді бұлғым қозын. Қозынақты сетік бұлған күздіргі. Мағыт ойнап сұғым. Мағы ебді піргезі бұлсыған. Мен бұл күржокті үзін жүк ластың сұғары жүрчем. Асаға артист болырға сетік ба? Ой ба? Маға артист. Сейтік немес болырға. Мағыны шүрірге кружокқа. Бір ай балы жақтыр күстен шелдір. Немі алырдың, немі олардың тұртық шелдір, микрофонар тұрқысылзы. Пістің үсін алырдының үшуын, аныңа олар пері сұқ келзі тұртық бұқ селдір. Ебдеді оларға істенеларда бол, сидерге жарер. Ану, все равно алғыс оларға матып, сүрінгінір матып күстен темнен тірлер. Архамирой хызына кірбіскен, марағырылышылары сценаға сықылы тұрғанар. Устарын толдыры зынан азарға қарасқанар. Прайнемі шақсы парған, шепірлі немі қомзандырған. Көрік жылар оға асқынық шилысқанар. Сылтық бірлі культура тұрызында соқтанар, паза аға қоза шарытқы шетірі перілбен жеткенінер, ал шықтық жылары мероприятелерді тыңна аралыс бен жалар, асқынық шүршелер. Ендіркі түйедегі кішік шаяшылары нымық бастыра ағырсымның сұрғыларын көдірірге қарасқанар. Олар илледішілер, клуб жоқ ирелінчелер. Анаңар ойындағы матырлар клуб бүдірганар. Қынық ойын темініп, айда сұстарын көзітканар. Мог, что за правильный смысл?
Қайтақта алтын келген палаларын алза олар прай күстерін салып ойнерға қарасқанар. Шоғарқы тө алда қолғанар, паста ғызынна марықта арыласқанар. Олар Илья Топоевтың сынын жылар ойынан кезек көзітканар. Көмес тұртуханар. Кішік шаяшыларының көрік жілері парох болған. Мен тө жоғартын келгім. Менің ұлығымның қызжы қызымында қады араласы. Мен четон бір, четон екі жасыз қалықтапыстым. Андығы да болсам, мен дәшерлерге жүрген қынчым. Анаң ары келгім. Ұлғының зағар балаларынан ғыдай қыспыршытқан қызы. Менің сегіз тұңмы, сегізден болғып, бұғызымнан сегіз бала болған амын чебір ғазыры внук дерге можына. Анар ұлғыныр арызында ұлған болпыршым, ол көздердің алса арызында ұлғы болпыршым дерге жәрер. Ақылымға кірді. Түпшім ағыбындылы бұл келген күдей кухлыларды көзшелер ойнағы да шалттан мен желер балалар. Біздің адархылар ағырын микрофонды шақсатан ағылабин жылар кіші жігістер. Чағын турбин шақсы ескелі ғылап өді. Шиянтақта болды олар, пүйіні тек көп, не өгірінден боларды? Өгірін малды боларлар. Шалтын масқа шонарыз, мандығы көп шонарызында келін болуын жылар. Біздің анды үйлігі жылы тұрынызы. Немеді, жөй жоғары. Қылғымға кірді. Күлеші фестиваль мероприятия қайды ерді? Шақсы ерді. Шақсы. Фестиваль марығды үкі көкілелер өмізі араласқан. От алдағы көкілелер күржоғын режиссер Жанна Баргаякова апарша. Ол пүрінің сарыны нымақтырғысқан. Паза ұлығылар өмізінің Илья Топоевтың нашыл алынында ойын тұрғысқан. Үс жолдағы көкілелер өмізінің Валентина Михайловна Калеватова ұстапша. Ол олғанарын айтыс кемнептір. Көкілінің күржоқ преп ұжы пісе жыл. Әнімі апыршам. Қадет ергі. Мені бастағызын. Бұл балылар менің бұл жыл бастағызыны. Менің мұның алдынды балылар болғыныр. Әнімі интернат үштіп шығын балылар болғын. Басқа алырдың. Бістің мероприятиялар үлгінір субботыды ештірілші. Ауылар субботыды барып селер ебілерін жері. Аның ары мұнды шарады қалған мұндағы балырды алып, олардаңында ойын көздергі. Но, бастағызында, күйін бастағызын көстілер ол балылар ойынны. Но, мен сақтшым, олар мағыт жоқтынып сұстылар, мағыт шүремгі шарады. Бістің неделі дәтті екі күн тоже көкілінің құрыжақ күлші. Олар
күнінде шүрігі күнілер бір олырдың. Мағыт балы жақтыр. Неме үткіннер найны мағыт балы жақыстыр. Неме үртшім ұл балы жақтырды абылғынынға. Күстен чепс, неме дегі қолдың айғы зырыға, неме дегі аның немелерді, аңы жақтырды. Тегіргі қаты күстен чепс, неме ой немелерін маға қаты тегіргі бұл спешілер. Көклілерінің нымықты көстерге ойын емес. Ше көклілер кружогына шүршеткен олығастар пазақызы жақтар прай көңнілерін салып ойнанар. Көклілер кружогына олығастар пазақызы жақтар прай көңнілерінің шүршені. Мен бұлдым қазанық бұл кружогы хүншім, пастағышыл шүршім. Мағанды хүнің. Біз қарды ден репетировать бұлчыз. Біз ол куклыларды пыстарыстықчыз. Анды қынық, что біз куклылардың ойнышыз. И бесердің шкатулка, поғолыр тықчыз. Еще біз анды ойныр ойнышыз. Шахмат ойнышыз. Базыр тершіз. Шылса ертіршеткен марағда нашыл тазақтар наатар азылшалар. Бұйырткен фестивальда Политов алдағы школының күрінжелері пастағызына араласқанар. Оға пик тұқтанып келтірлер. Кішік артистеріне Марыға алдағы школының ұстық жүзі Вера Ефимовна Кольчикова матлама темнапты. Ты ДК клубного директора Людмила Самуиловна сейчас хозну хорган. Она уровнем если их неделю спарда тоже тоже киленгер по немаге воинга поезд казака. Дети надо бы приехали шарат схвас, райза темнен схвас, матап на махаргас. Она шит кем на хорган да гуси лебеди, но гуси лебеди на хорган да бутборган бди. Шитон чалдан згара интернет там жам хуштернде, шитон чалдан згара хорган. Бұл время жетірі, но намақтаранды сүйттір басқа-басқа. Ну, біз алып ағапсанан қажын бұл ұстарғапс, литератур жетене ұрогында, қазақ ұрогының аңында алып ағапс. Ана қырғапс, ұғырын көпс. Балар, матлама балар, қазақтың да, татарының да маға жоқты жетпіз. Темнерінің, темнерінің үскіз, костюмнерінің, темнерінің үскіз, декорацияларды. И поводу все это большие шесть, анда все это именно люгурбемс. Жеба была наилежах с жеба была. Сурон зух прайза был успешлер, прайни маге. Кюбизин писал манда костюм нарда тагарга писке поспорган наиле фильм да Ксения на мама за. И мне по прическа нарда прай успешлер. Пойди жеба была наилежах слер. И палар лер тоже. А палар там палар пасаг знас хтлер манда уинга. Цены на тоже без поди поставлены гуршивс. Олхынырныңда көңнелері көдірі болған. Түртінші кластың көрінжізі Илона Балганова автор болған. Аға көп тоғы сапарырға келіскен. Матты бүді үгірінгім үгірін шыманы верифімні репетиция ечісқанды. Күстінші қым әні үгірін сұғым. Спира второй класты бұғымды ведуші бұғым. Анды прайс қолын ары шуқтып шығым. Третий класс, школу да ведущую, спортзал да, а ты шух тоже раз ходил на фестиваль да речкас, а в бунце паргас. Нарха шувар за анду участвовать у вас, моды кисхас. А еще по сказанку за паргас моды кисхас. Пасхак шикша яшилар, ходи по старым кюстлер, ходи ойнаталар кюмнинге критебе. Макрде. Вырмагати да выступать уганер. Айселина Балганова үкінші класты үгірінші. Шеті жастың сығара ол сценаға сығып бастан, бұда ерткен марағда ол ұзын шақсы көз өткен. Біздің темне Вера Фимовна, біздің рөл бұғын Гуси Лебеди, и біз матып түкістін шығыз. Дабы немі первый мест албылығы. Ксения Баргаякова үкінші кластың үгірінжісі сценаға пастағысын асыған, ол өдек Шахсы ойнырға күстенген. Мен болғаманды ябымне. Мағаш сет көлбан. Мен позымды мағыт күстенгім кездіға. Мен түрт крас түгіріншім. Бұғым апсық, печкі,
Сырының темнен ойынды иңні сетік сәре қайзының болған саға, бозыңа? Печка болға. Печкіні неме апарыға. Ар болған ма? Түргі не олдым пасырыға. Қайте сен санып жазың, нымықты шақсы көз біргізер бі көрік жілерге? Мен сақшым жақсы. Политов алдағы кішікші яшыларының ұстарын, ожалары көрігі келгіні рөк. Оларының санында Акулина Сергеевна Баргаякова. Ол пархалары қайде ойнап шытқан арын ұлық боғды арқасынан көрген. Менің балымның балларымынды ұстыпай болды түртті. Қызыша қызы менің олардың қады үлетін көрегі түркелдім, үйірінденден келдім олаларды көрегі қайде деймен сұрғанлар, ойнап сұрғанларын. Артистер маға теннен сұрғанлар, айсында шоқта шелер маға. Еңіне артық мұндағы өмін танықтап олар зарба? Ну, мен бозымны баларына дей шықпын, басқа ген адамыз шықпын. Біздің әндеймі болып, жан болған бірде баладың, біздің школдың бірде егіз әшіл бе. Амына бірде мағат немет кішелер. Үйірін іштік, мағат немет кішелер. Байрым Нерткен фестивальда Илі Морлар, Политов, Оты, Индіркі Тедегі, Шоғархы Тедегі, Алардағы, Кішек Шаяшылар, Остарын Толдыразынан көздіргі күстінгенар. Прай піс олғанырының базы, үкі ұлығыларының өмелері араласқанар. Болғана өмі Марық Шарғы жыларына Айдас Остарын көздіргі қарасқанар. Марық Шарғы жыларына қатығы тоғыс апарарға келіскен. Балер қоға сетік олған, прайзы шақсы білгішілер, шақсы темнен келтірілер. Орыс тілінің ойнан олғанырдың тілі әндіғі оқ шақсы, өдек шақсы шоқтыншылар, қайты қақас тілінің өдек орыс тілінің шоқтыншылар. Мен таңық тіршіксім, вот, Политовтағы олғанырымыздың, олар бастағызына келгені, оғатың шақсы костюмнер тілдір. Бір өнге келгіз, қайды ғорынныр берірге. Ең артық Политовтағы олғанырымызды болқырған. Екінші орынға үшілдегі олған үрімізді сұқан базы үшкетеудегі олған үрімізді. Өзінші орынға үлімордыр алдағы олған үрімізді базы үшіғар қатю. Кішік артистер пірсі-пірсінің артық тұдынғанар. Оларының орта шоқтын жытқанары, кипазақтары, сценаны қайдеш азанары, прайсанға алылғанар. Сейтік болған шарғы жапаларға. Бізде көргенді мақтап төмен шытырлар көпеді. Бізде көргенді прай өмелердің арасында интеркөте деге олғанлардың өмелері неме қандығы болған. Олар бірде неме бен жылар, тұртық бен шытырлар бірде шақсы темен келтірлер. Базы олардың немелері музыкалығы болтырлар олар неме декорацияларда бар болған шақсы темен келтірлер. Үшкен жылды дөк келгіпс бері, дөк болғыпс, клуб ұстағы жылдың қады, дөк қады тоғын қыпс. Олғынырды ғаным, нұмық темнергі болыс қыпс. Мұнда поезд сказы, как ол немі мұртфилімдегі оңдайының етістерлер. Поезд динозавров көрінді олғынырдың қады көршіпс, баларымның қады. И ол аға түй етістерлер. Менің феоризмнің фестивалінің сені үш бірттір. Көңдіпске оғатын кірді, мен сақшым, мұндығы немелер оға тұзы, піске, үгірітшілерге, олғанырға, ипазы жібабаларға, райзы қады тоғынырға. Политов алдағылар, ең артықтарының санындалар. Айдас тұдынған күшік артистерге төш ерінің Оскары шетірілген. Шоқтырға керек Марық ұлық көдірілісті ерткен. Алнынзар көрістігі шаяш ұстығжы Людмила Самойловна кішік шаяшыларының ұстары назарына шылсай аймақ оңдайлар керіп таптапша. Костюмлары темді болар керек болшы, декорациялары, қадип ұстарын саныды тұтпыстықынарын, бұл кішігі алыр зарылдыры, ойындардан шүршепс, тоғазығыларынан шүршепс, оларға болсы жақс, райзына творческі ұстары үсін тұп алғыс дерім келшен. Базы ұлғын біздің құрзуқтарға көп арық келеді ұсын. Бастағы орындар, үйкен жүзінші орындарға бірай біз неме сыбыры шылдыңызай, ұлығы неме ақшылы зияқынан оларыны шетіршеп соларға. Оларға олда асқынақта болса, че ақшылы зияқ олардың көңілерін көтірше. Бәді төш ерінді пост кебірлерін, пост тілін қайрылып қаларынша ұлық тоғыз апаршытқан культура тоғын жыларын мақтирғалы қалша, алын жалғыз жетірірге керек шаяшы ұстағжа Людмила Самойловна Баргаякова.
ол шоны пайрамнарға удаш епші. Анзы тізан ал шұртақ жаларының көңнін көдірірінді шақсы хабасша. Ше ұломуқ поғдар қастығы. Олғынырының талантарын теледіп, шая шешолға көстіп одыршытқаны. Нымықтар поезды Марығы театральны фестиваль мұныңмындар өңнініп, на шая шыларының атарын бүдеклі азып одырзын.